Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita, Pangeran Berok 97, channel yang keren, yang nggak habis-habis kata siapa, Pak Supir. Kata saya dong. Ah, mantap. Kata siapa, Ngok? Lembut lah. Lembut lah. Ndak lai tenago LC. Oke, kali ini kita akan pergi syuting ya bersama Bang Sugeng Bule, sopir yang setia, yang udah dibeli minum ya. Kalau udah beli minum, dia baru mau berangkat. Kalau nggak ada minum, nggak berangkat, katanya. Ngancam pula dia sekarang. Den pandang-pandang salo jari, cincin suaso mano kini. Malah Sugiang. Janji ka panen jaguang nyo awak. Kalau naiak lah matoari, alun tibo Sugiang. Padahal den turuk patang malam ka rumah. Kadang panganan takama-kama. Tibo pagi nyo, Wak. Ah, panah sakali tibo pagi nyo, Wak. Lah pagi bisuak ciek lai lah tibo, yo. Yo, oke. Tung, tarata, tuntung, tarata, tuntung. Ngok. Mara? Ha, kaja-kaja nampak den. Iko, Pak. Cok di parak, ya. Jarang caliak oto lewat. Ya, ka labuah dulu, caliak matong oto dulu. Wah, itu karajo, no. Tuntuak aka den dari palak den. Baliak ka labuah rencana. Si apo tu, Pak, ndak Sugiang? Lai, lai, Pak. Pagi patang, suruah dengan urang manjek, Pak. Manjek? Iyo, manjek. Apo manjek? Manjek pinang. Oh, iyo, dulu ko, ndak lo tu ko, detong lah tu lai. Oh, iyo, abih tu. Abih tu ko lai. Lah, ilang tu suntuak dah. Elok deh, jan, di tangah jalan tagak, tapi-tapi jalan tagak. Ku bara ari, ha. Lah tabanam jam kalang kulik manunggu, ha. Piti tu ilang. Banyak. Bapuluah, ya. Ini gadang lagi, ha. Bara buah godok apek dia dah. Oh, jadi itu sabab talambek. Itulah talambek dah. Beko dia mintak lah piti ka bini dia, liak. Dia lakak lah bini dia. Mintak ka panjang, mintak ka panjang, piti tadi lah bagiah nyo. Kama aja tadi? Lah sudah den maisi sawah den. Osok saku den, rencana ka bali pupuak den ko. Ado piti lai. Itu lo, Giang. Den pado kanai lakak, Giang, lah. Kan ibo den, Giang. Beko kalau kapalonyo lakak, bangkak siko, kapalo bangkak nampak den lah. Ha, bangkak sado punyo, Giang, ndak mungkin lah. Ha, jadi, ha, ndak tu, ndak baturuk sawah liak banyak. Den tolong yang cari. Oh, iyo. Makasih, nan, nan. Iyolah, beko jaguang ko, kok sanjo, kok bisuak, apo ko, pitih pado kanai lakak, Giang. Pek lai. Ah. Ah, lah, lah, ya. Siko lah dari tadi mancari, ya. Dulu angkak jam ni dulu, jam ni maha lah bali, 8 juta dah bali mah. Oh, itu bana mancari, ya. Zimbabwe dah bali. Lah, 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 lah. Nah, siko lah den tadi, nah. Itu masih ada? Itu tadi itu, ah. Ha, sempat je makan pagi siko, ya? Iyo, sih. Ado lu makan jadi lah dah. Cubo lah cari lu. Ah, ngecek, ah, ngecek yang cari tu. Ha. Tu manga dah. Pengen cari pitih, Den. Apo lai? Pitih 50.000 malah dah. Ndak batua dah jatuah, tapi pitih jatuahnyo. Ado jatuah juo, mari cari, tolong cari pitih tu, ha. Alah, tabangkik lah dam gaek rumah. Ado pitih 50.000 nan tabanam, alah, pelek. Ai, ndak ado lah, Mantari. Lah gesek-gesek, nak ka padi ko ndak ado lah. Siko jatuah tadi lah. Aduh. Sakik tu pinggang den, ha, ungkuak. Oh, tu ado nan kecek, ndak ka ado sinan tu. Nan jatuah tabanam ni batu. Nah, iko deh, andeh, tele lah, apa lah. Tolong indak mancari abang atai tadi. Aduh, mah. Alah, kado lai. Ikhlas sajo lah lai, den. Eh, lah siang bana den ka jalan, ndak bara oto lewat lai. Pulang lah lai. Wah. Eh, lah siang lah batangka gua. Tupai bingkaruang. Itulah masalah gaek dulu. Ai, alah. Caliak. Caliak lah jalan, eh. Alah, duduak nah. Alah, jalan kira. Manga lah baduo sampai-sampai tungkuik ka dalam sawah. Sungguah mipih kan? Sungguah. Lah banyak lah saboto lalunyo. Ndak bara tu, Pak. Lah kasiangan den datang, ndak bara oto lewat lai. Lagi ndak sabuak lagi. Pondok dah lah. Alah, pinggang lah sakik tu, ha. Bu, paingok. Ha, di, Pak. Latihan nak duduak tu, den. Eh, sakik pinggang ni, ni. Sudah tungkuk sawah den, pinggang ni sakik. Laju bagalik-galik ka sawah ni. Oh, iyo. Manga teh agak-agak baduo bagalik tangah sawah. Bagalik-bagalik jangok. Pitih dah ilang. Iyo, ilang pitih, eh. 50.000 cek, eh. Untuk bali pupuak. Tu manga sampai ka sawah, gai? Api mancari pitih den. Ka sinan jatuah ceknyo. Tu, den tolong mancari, den tadi sanang ka panjagoan den mah. Oh, dek ibo den, lakak kapalo ko, bongkak kapalo siko mah. Bini, wah, ret. Wah. Eh, 50? Ti manga ilang? 50. Nggak santai yo. 20 nak. Udah iko pitih manga ilang dak? Ah, iyo baitu. Dapek dulu kah? Dapek-dapek sumbarang jo. Eh, lah lupo, Bang. Hei, manga kah? Eh, manyunggiang. Manyunggiang-nyunggiang yo. Wah, kayu marasiahan jalan, Bang, eh, ya. Ha. Oto ka masuak bisuak, jaguang ka dimuek. Wih, panen ya. Panen jaguang langsuang naiak campak ka ateh oto. Apo, Ngok? Takana lo den, eh. Ami minjam pitih ka Ngok lah. Den ado pitih lah, kini bayia utang den, Ngok, ya. Oh, iyo, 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 iyo. Kasih, Bang, ya. Lah tarimo yo pitih 50 ni, ya. Sangko den lah barasia kini. Kalau magiah Ngok ka den. Wakatu baragiah ado tesuaknyo, Bang, eh. Tapi ndak kini doh tu, ha. Papaja kajo yo kini tu, ha. Beko apo lo dek minum kopi, gulo ka dibalian lo. Ayolah, tengok di sawah dulu. Ha, di, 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 di. Elok, Bang, eh. Yo, samo. Utang lunas, wah. Lunas, wah, yo. Elok, Bang, deh. Jadi, baik. Yo, Bang, suka. Kana ajo dek utangnyo. Ha, takana kan? Oh iyo, Ngok, ya. Jadi, tu yang bayar utang, pitih dari utang? Iyo. Eh, lah, lah, gaek, gaek. Atu mako cek den, abuak ni jan kuniang-kuniang, dialah putiah tumbuahnyo den. Ilang pangana den. Eh, bayar utang kecek pitih ilang. Deh, sosok nak lupo den tadi. Eh, dulu lo mantari mananguak daripado urang marah lai. Eh. Adiak kanduang di rantau urang. Eh, boleh. Oke, tengok. Aduh, mana kah? Aduh, mana? Ikhlas sajo lah lai, den. Oh, tuan. Mau mangak lah kah, ha? Dikaji dulu, pulang. Eh, gaek, eh, kecek pitih ilang, eh, ni bayia utangnyo. Eh, yo, gaek ngok, ya. Lupo dah, lupo. Aduh lah, ya. Aduh, aduh, sang karajo, eh. Jangan tabanam nyo pitih sawah. Sadak karuah pitih sawah. Tacalapak. Tacalapak lah sawah. Alah, kecek. Oh, berubah ya. Ha, pitih karatisnyo kecek barek nangok tabanam nyo, mode batu tabanam, eh. Dimasuaknyo tangannyo ka luluak. Tu nyo, Dan. Kecek entah salek luluak. Alah. Mantap ya? Ah, mantap. Enak sikit lagi, kan? Enak sikit, ya. Kan? Ya. Aman, kok? Aman, oke. Untuang dak rasa lapak lah, Dan, lah.